Ai pas vist li gendarmas d'encuei. Pasmens avèm dit que vendrián, i fas paur. De tot segur se son cagats dessús, li gendarmas. Avián pron dit que li montavan amondaut. Aguèron pas lo coratge. N'i poguèron pas montar, qu'avián de faire l'escòrta per lo relevaire fin a Dinha. Ah, ben. Mai diga, siás ben au corrent, tu, de la vida di gendarmas. Es lo factor que lo conta. Ah, lo factor. A bòna espatla, lo factor. Te creses que lo vesèm pas, lei grimaças que fas amb lo maréchal des logis? M'interèssa pas, aqueu maréchal des logis. E lo sord, alòr? T'agrada mai que lo maréchal des logis, lo sord? T'agrada aquel òme? De qué vas creire? De qué vòs que cregue? Es sord coma un araire. Creses ben que li doas soletas personas que m'interèsson aquí es Felix, mon dròlle, e Jan, mon òme. E lo gendarma, se vira, es pas a l'entorn de ieu. Es a l'entorn de Felix que vira. Lo gendarma vira a l'entorn de Felix. E perqué lo gendarma vira a l'entorn de Felix? Perque s'engatgèsse dins l'armada, tè. Aquò jamai. Sarà pas question que Felix anèsse disparéisser a la guèrra coma son paire. Son paire es pas desaparegut. Son paire es mòrt. Siáu segura que Jan es viu. E ieu te garantisse qu'es mòrt. Asseta-te, tu, maleducat, e te levaràs quand te lo dirai. Siatz totei completament calucs dins aquest ostau. Ne'n pòdi plus de vosautres, totei. Arribi plus a vos suportar. Fèlix. Dins gaire serai luenh, pron luenh. Tè, anirai faire foncion au Mexique. Coma lo cosin Amedeo. Paure pedigàs. Si parti pas per lo Mexique, dins doas setmanas, aurai 18 ans. E dins doas setmanas, m'engatgi dins l'armada. Fagues pas aquò.